bana poto bana miki babi monde entier biso so 2018 olamaka CN News TV babi CN News TV yango nde makambo babi CN News TV eza ya Christelle Mamola patrona balobi CN News TV kuna nde bagage oyo kotala te akomi diembika yo okomi diembika kyo yo nakwela lukonko kakuva muntu vukumbano kaji Yesu kuva mwakano. Aleluya. Yesu kakwena mukabu wabu wewa. Aleluya. Musangu bulakayi wako bwalu bwanyu moyi ipo musangu bulamunyi wako bwalu bwanyu moyi chendelela nye zambi chendelela nkema bwalu ebwe sangu wanye babalukaye sangu bulaka iningi kalangenda nitatumunde ikaninga ninga kumuchima kudituku jonsu sambi wanye chendelela nye sambi chendelela nkema bwalwe bwe kuluma wanye mbabaluka ye sangu bulaka iningi kalangenda nitatumunde ikaninga ninga kumuchima kudituku jonsu sambi wanye chendelela nye sambi chendelela nkema bwalwe bwe sambi wanye mbabaluka ye Ogana wanye Ogana wanye Ogana wambe nyani Umengi wale Uluma wajiyani Obaluka ye Nikubabaka na babulo bajezi wetu kimwaka neyo Nikubabaka na babulo bajezi wetu kimwaka neyo Zilisha idenche nibebakala kumpa na kwanza miwanyo Mwasa kutuwa musoto kuchipila Ibu wa kufika munda tatu Shindishona kunyama bichimba bende niye boile Adama mulekelela vya kuta vyonsu Mukachi kwa mutimi tatu Yeye wakajali chigumei Adama wakafomana betu Nike mwa mulume oyos Wika nitala munda Matuku makumyana iwa wetu Kai muda kantuwa Kai muna kantuja Tujezi wanye Jamulu kuimana kwa mane Nuji mwana wanzamu Handa munaji mocha kuja jeba Jezi wanye Jezi wanye kumwanda muna Shilo wanye kumwanda muna Mutukena ni moyo jamulu Watakuja chamu bije Mamuwani kwe ni moyo wala Wasakumbi wa mukula Mutu yosuji ni moi Waji yosuja nsambi mwakala wanye Shilo wa benyaye Mwakala wanye Shilo wa benyaye Mwakala wani jikumbala jamboyo wanye Zavye Mwakala wani jikumbala jamboyo wanye Zavye Shilo wa benyaye Wabaluka ye Mwakala wani jikumbala jamboyo Mwakala wani jikumbale Mwakala wani jikumbala jamboyo wanye Zavye Mwakala wa benyaye Mwakala wanye Shilo wa benyaye Wabaluka ye Kulukugologota Elohima wangelaji Tatuani Yoso vya kumbani lewe Yoso vya kumbani lewe Mwakala wani jikumbale Shilo wa benyaye Wabaluka ye Watire wani watisamani Yoyo nzawe Shilo wa benyaye Wabaluka ye Mwakala wani jikumbala jamboyo wanye Nzanye Mwakala wani
pesha byuma zambi wanyu umushadi na jabu kumbei pesha bana mwaza wanyu shiro wanyeya labyo moyo wanyu wakana wambe nyani walukaye wakana wambe ibole wakana wambe nyani walukaye Pasta Godempo ambira ikoko Za malungu Pasteur Constant Wabu libisho vya Zambiani Église Image de l'Éternel Alléluia Yona kwela lukonko Kakuvumuntu vukumbano Kajesu kuvumwakana Alléluia Yesu kakona mukwabu wabu wewa Alléluia Nami musangu bulakayi wapo walubwanyi moi Ipo msangu bulamunyi wapo walubwanyi moi Chendelelani Zambi chendelela Nkema bwalwe bwe Zambi wanye Babaluka ye Musangu bulaka iningikala ngenda nitatumunde Ikaninga kumuchima kudituku jonsi Zambi wanye Chendelelani Zambi chendelela Nkema bwalwe bwe Kuluma wanye Babaluka ye Musangu bulaka iningikala ngenda nitatumunde Ikaninga kumuchima kudituku jonsi Zambi wanye Chendelelani Zambi chendelela Nkema bwalwe bwe Zambi wanye Babaluka ye Wakana wanye Wakana wanye Wakana wambe nyani Umengi wale Uluma washi yani Babaluka ye Nikubabaka na babulo bashezi wetu kimwaka neyo Nikubabaka na babulo bashezi wetu kimwaka neyo Zilisha idenche nibebaka la kumpa na kwanza miwanyo Mwasa kutoa musoto kuchipila Ipo kufika munda tatu Shibishona kunyama bichimba bena niye boile Adama mulekelela vya kuta vyonsu Mukachi kwa mutimi tatu Yeye wakajali chumei Adama wakafomana betu Nikemo wa mulume wa Yesu Wikala nitalamunda Matukuma kumyana iwa wetu Kaimu da kantuba Kaimu na kantu tatu Jesu wanye Jamulu kuimana kwa mane Nuji mwana wanzambu Handa munaji mocha kuja jeba Jesu wanye Jesu wanye kumwanda muna Shilo wanye kumwanda muna Muntu kena ni moyo jabulu Watakuja cha mubije Mamuwani kwea ni moyo wala Wasakombi wa mukula Muntu yosuji ni moi Waji yosuja nzambi mwakala wanye Shilo wa bengaye Mwakala wanye Shilo wa bengaye Mwakala wani jikumbala jamboyo wanye zambi yeye Mwakala wani jikumbala jamboyo wanye zambi yeye Shilo wa bengaye Wabaluka ye Babi jusqu'à la gare. Et moi, moi, sur la Camerounaise. Les amis du lycée Kassagoubou, les amis de Bibou, veuillez passer s'il vous plaît. Shibishona kunyama bichimba bena niye boile Adama mulekelela vya kuta vyonsu Mukachi kwa mutimi
Shilowani kumwanda muna muntu kena ni moyo jabulu watakuja cha mubije mamuwani kweye ni moyo bala wasakombi wa bukula muntu yosuji ni moyo kwa jiyo soja nzambi mwakala wanye Shilowa bengaye mwakala wanye Shilowa bengaye mwakala wani jikumbala jamboyo wanye zavye mwakala wani jikumbala jamboyo wanye zavye Shilowa bengaye wabaluka ye mwakala wani bana poto bana miki babi monde entier biso so 2018 olamaka CN News TV babi CN News TV yango nde makambo babi CN News TV eza ya Christelle Mangla patrona balobi CN News TV kuna nde bagage oyo akotala te akomi die mbika yo okomi die mbika kyo